bawlnate lamdang hi. Amen. Lo hi Topa, nang bang om lo hi Topa. Jesu a hoih pen Topa. Jesu a hoih pen Topa. Amen. Jesu lamdang thulakpa. Halleluiah. Lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin, min khempeuh sangin, min lianzaw kong pia. Aw nang le kei tawh hong omkhawm tawntung tua i Topa hi. Amen. Lamdang hi. Jesu a hoih pen Topa. Jesu a hoih pen Topa. Amen. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Ko tawh hong omkhawm lamdang hi. Amen. Phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm. Aw pahtawi ding na kilawm hi Topa. Amen. Khut siangthote lamtosa in. Aw tua lian pen pai kiniamkhiat takin pahtawi khawm ni. Aw phat ding a kilawm pen Topa nangmah na hi hi. Aw a vanglian pen nangmah na hi hi. Amen. Halleluiah. Khut siangthote lamtosa in. Lamtosa in. Na min siangtho hong phat un. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Amen. Nang bang om kei Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Tua i Topa tung kipulak khawm in, kiko khawm in, thu ngen khawm ni. Halleluiah. Aw phat ding le biak ding a kilawm pen tua i Topa hi. Tuni takin tua Topa hopihna na ngah theih nading, aw tua Topa i hoihna na ciap theih nading khatvei ki-ap khawm hi ute naute. Aw eite hong kem tawntung a, itna man tawh hong it tawntung i Topa hi. Aw halleluiah. Nisimin eite hong cingkhial ngei lo tua i Topa hi. Phat ding le biak ding a kilawm pen tua Topa hi kong it sanggam. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Hi mah hi Topa, nang bang khat bek a phattak zaw Pasian dang om lo hi. Aw a lian zaw To khat bek om lo hi ute naute. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Aw nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Lungdam ung Topa. Tuni takin na tate hizah bang kaikhawmin nangmah phat thei ding, bia thei dingin a hun pha le damna nong piak lungdam thu kong ko uh hi. Kong paipih kilawm lohna, mawhna, khialhna khempeuh Topa mawhmaina thupha hong pia inla, dam lo mite damna hong pia in tuzanin, suakta lo mite suahtakna hong pia inla, nangmah hoihna tawh Topa, aw Topa, nangmah i itna a thak teng telsak inla, tuzan nangmah lamdangte hih lai munah hong sem ta in ci-in Jesu min suang thu ngen kong ki-ap hi Pa Pasian aw. Amen. Tua i Topa pahtawi khawm ziahziah ni. A kilawm le phat ding, biak ding, a pahtawi a kilawm pen tua i Topa hi. I lungsimte sung khian pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Phat dingin Topa. Halleluiah. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Biak dingin na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na, oh, phat ding na kilawm hi Topa. na kilawm hi Topa na. Tua kilawm pen i Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Nang le na innkuan damna hong pia tua i Topa hi. A kipat cil a om ka Pasian, na khempeuh hong pianna pa, minthanna vangliatna nei Pasian hi. Na vangliatna nei Pasian. Oh, vanmi siangte phatden Topa hi. Halleluiah. Te phatden Pasian. Lungsim ken bang sung ken pahtawi khawm ziahziah na kilawm hi Topa na kilawm. Amen. Na kilawm hi Topa. Phat dingin Topa. Halleluiah, na kilawm hi Topa na kilawm. Amen. Na kilawm biak dingin Topa. Huihpi le tuihual daisak thei pa, Jordan gunpi khawlsak thei i Topa hi. Pi khawlsak thei Topa, lungkham buaina teng vengsak ding tua i Topa hi. Kong i sanggam teng vengsak thei pa, husang thei khempeuh phat ding pa. Halleluiah. Khempeuh phat ding pa. Amen. Na kilawm hi Topa. Hi Topa na kilawm. Hi Topa na kilawm. Phat dingin Topa. Halleluiah, na kilawm. Hi Topa na kilawm. Hi Topa na kilawm. Biak dingin To. Tapa khat neihsun hong pia pa. Tapa khat a neihsun hong pia pa. Ka suahtak nang lam hong honsak. Damna, hauna, nopna hong pia zo i Topa hi. Halleluiah. Hong pia pa. Nuntakna hong thahatsak pa. Amen. Hong thahatsak pa. Amen. Lungsim ken bang sung ken pahtawi khawm ziahziah ni. Hi Topa na ki. Amen. Halleluiah, na kilawm hi Topa. Oh, phat ding le biak ding kilawm pen nang na hi hi. Amen. Halleluiah, na kilawm hi Topa na kilawm. Hi Topa na kilawm. Biak dingin huihpi le tuihual daisak thei pa. Huihpi le, ute naute, tulaitakin nong paipih huihpi le tuihual bangin na haksatna, lungkhamna khempeuh hong daisak ding i Topa hi. Na natna satna khempeuh hong damsak ding tua i Topa hi. Tua i Topa ding sep theihna khat beek om lo ahi. Amen. Halleluiah. Oh, na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa na kilawm. Amen. Na kilawm phat dingin Topa. Halleluiah, na kilawm hi Topa na kilawm. Hi Topa na kilawm. Biak dingin To. Phat lo thei ka hi kei. Phat lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi. Topa mah ka phat ciang nuam. Halleluiah. Ciang, oh, lam lamin ka phat ding. Lam lamin ka phat ding. Tumging tawh ka phat ding. Tawp loin ka phat ding. Phat lo thei ka hi kei. Phat lo thei ka hi kei, khat vei pahtawi khawm lai ni. Phat lo thei ka hi kei. Lam lo thei ka hi. Oh, Topa mah ka phat ciang nuam. Oh, amah phatna sungah lungkham buaina teng pang hi, ute naute. Lam lamin ka phat ding. Tumging tawh ka phat ding. Tawp loin ka phat ding. Phat lo thei ka hi kei. Topa mah ka phat ciang nuam ka sa semsem. Topa mah ka phat ciang nuam ka sa semsem. Amen. Phat dingin kilawm pen. Oh, zaila in ka phat nuam sasa leng ka nuam. Ka phat nuam sasa leng. Zaila in ka awi cim lo. Cim lo. Amen. Phat lo thei ka hi kei Topa. Phat lo thei ka hi kei. Lam lo thei ka hi. Topa mah ka phat ciang nuam. Ciang nuam. Amen. Lam lamin ka phat ding. Tumging tawh ka phat ding. Ka phat ding. Phat lo thei ka hi kei hi. dingah hoihna sutseng ding hi lo. Ei dingah hoihna sutseng ding. Zingsangin hong thak zel hi, halleluiah. A hong thak zel. Amen. Tua Topa itna nang le kei thaksuah tawntung hi. Aw, amah taisan i langpan zongin hong nusia ngei lo tua i Topa hi. Thupi pen hi. Amen. Phat lo thei ka hi kei. Phat lo thei ka hi kei. Lam lo thei ka hi. Amen. Tua i Topa khatvei i lungsim khempeuh sung ken pahtawi khawm zenzen ni a, ute naute. Aw, tua Topa phatna sungah damna om hi. Suahtakna om hi. Tungging tawh ka phat ding, tawp loin ka phat ding, phat lo thei ka hi kei. Kumpite adingin kumpipa hi. Kumpite adingin kumpipa. Topate ading Topa. Topa. Amen. Halleluiah. Tawp ni a nei lo. Oh, phat tawp loin nungin a om tawntung i Topa hi. Amen. Phat lo thei ka hi kei. Phat lo thei ka hi kei. Lam lo thei ka hi kei. Topa mah ka phat ciang. Amen. Topa nangmah phatna sungah nuamsa ung ei. Na tate na thakin na hoihna hong musak in tu zan in. Na itna thakin na tate hong ciamsak in. Ka hi, ei dingah hoihna sutseng ding hi lo. Ei dingah hoihna sutseng. Zingsangin hong thak zel tua i Topa itna hi ve aw, ute naute. Amen. Halleluiah. A itna thupi dan tangtawnin a om. Phat dinga thupi pen hi. Amen. Phat lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang. Amen. Topa nangmah phatna sungah nuamsa ung tu zan in. Na tate a thakin hong hopih in Topa. Ka phat ding, phat lo thei ka hi kei. Oh, phat lo thei ka hi kei. Phat lo thei ka hi kei. Lam lo thei ka hi. Topa mah ka phat ciang nuam. Oh, amen. Lamlam in ka phat ding Topa. Tungging tawh ka phat ding, tawp loin ka phat ding. Phat lo thei ka hi kei. Phat lo thei ka hi kei. Phat lo thei ka hi kei. Lam lo thei ka hi. Topa mah ka phat ciang nuam. Amen. Halleluiah. Lamlam in ka phat ding. Tungging tawh ka phat ding. Tawp loin ka phat ding. Phat lo thei ka hi kei. Halleluiah. Tua Topa phatphat lehang nuam hi, ute naute. Tua phatna sungah lungkham suahtakna teng veng hi. Natna satna teng tuisuak hi. Halleluiah. Tunin tua phatna hangin a om lungdam suahtakna, damna hauhna thupha nang le na innkuan sungah Topan pia hen. Ute naute, i nuntakna sungah haksatna lungkhamna neih ciangin i muan pente khia i koh takteh i muan bang loin hong taisan zel hi. I nuntakna sungah nek ding dawn ding silh le ten i neih loh takteh i Topan nang le kei hong nusia lo a, tuni-in tua haksatna sung hong ompih i Topa ahi hi. Tua Topa hoihna khatvei lungngai khawmin Topa maipha khatvei zong khawm lai leng ut hi hang. Tua i Topa hong itna nang le kei a ding kicing a, i innkuan i pawlpi a ding kicing a, zing ni suak pelmawh bangin kikhel ngei lo itna tawh hong it tua i Topa ahi hi. Meigong tagahte, genthei liangvaite a nusia ngei lo tua i Topa hi. Tuzanin tua i Topa nang le kei hong itin, ama itnate a thakin hong telsak nuamin, i san ngeina lo thupha tawh inn lam hong ciahsak nuam tua i Topa ahi hi. Tua i Topa lungsim kongkhak i hon kei leh aman na hong sem thei lo ahih manin ute naute, i lungsim kongkhakte khatvei hong khawmin, amah mun pia khawmin khatvei pahtawina nei khawm lai ding hi hang. Tuzanin nang le kei i nuntakna a thakin hong khel nuam tua i Topa hi. Tua i Topa tungah khatvei kiko khawmin ah, Topa khatvei phatna biakna piaknate pia khawmin kiniamkhiat takin i Topa pahtawi khawm lai ding hi hang. Bel le muan ding zong nei lo lamet bei ka lawm itte in hong taisan zong le Jesu in hong nusia lo. Jesu in nang le kei hong nusia ngei lo hi. Tuzan hih lai mun nong paina, Nong paipih haksatna, lungkham mangbatnate khempeuh hangin Jesu nusia lo a, ama hoihna a thakin hong musak nuam Topa hi. Bel le muan ding zong nei lo lamet bei. Bel le muan ding zong nei lo lamet bei. Ka lawm itte in hong taisan zo. Jesu nang le kei hong nusia lo ahi aw. Na it pen na muan pente in taisan zongin Jesu nang le kei nusia ngei lo hi kong it sanggam. Aw khattang sawl bang hei, sawl bang hei, lungleng khong ngan. Na laitha patpuan bang nem na sa hiam? Aw thanemin na zawngkhal hiam? Topan tha hong guan hi. Amen. It bang lo na ta kote hong it hi. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Gualzawhna nong pia hi. Amen. Leivui le ninphual panin nong domto a, ninphual panin hong domto a, sanga lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi. Sehnel gam sung bang ka khualzinna, sehnel gam sung bang ka khualzinna ah, tui duhdang takin ka thumthum laitak. Ciktui nong dawnsak hi. Amen. Tui nong dawnsak hi. Nek le dawn ding zong kicing a nei zo lote hi ung Topa. Silh le ten ding zong kicing a nei zo lote hi ung. Ahi zongin nong piak thuphate kote a ding kicing hi Topa. Ka mai a nong lui hi. Amen. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong, gualzawhna nong pia hi. Aw gualzawhna sang pen hong pia i Topa hi. Leivui le ninphual pan hong domto i Topa hi. Panin hong domto a, sana lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ing. Kumpite kumpi, Topate Topa. Kumpite kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi Topa. Lian pen zong na hi. Oh, a hoih pen le a lian pen Topa in ute naute, nang le kei a neu penpen, mawh nei penpente hong it in hong taisan lo i Topa hi. Tua i Topa itna bangzah takin nang le kei a ding lian hi lo ahi hiam? Tua Topa itna khat vei lungngai khawmin pahtawi khawm ni. Amen. It bang lo na ta, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong, gualzawhna hong pia tawntung i Topa hi. Amen. Tua Topa itna khat vei lungngai khawm ni. Tua Topa nang le kei hong hopih nuam hi ute naute. Panin hong domto a, sana lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ing. Ute naute khat vei i mitte si-in i Topa itna khat vei lungngai khawm ni. A beisa na nuntakna, a beisa na innkuan sung bangkua haksatna khat vei lungngai in. Nek le dawn ding, silh le ten ding i neih loh hun, i giautai hun tampi om a, Topa in hong nusia ngei lo hi. Tu-in silh ding ten ding tampi hong pia in, nek le dawn ding tampi hong sik in, kitasam loin thuphate hong simsak i Topa hi. Tuzanin i phat i biakpa Pasian in tua a hoih Pasian hi a, nang le kei hong it tawntung Pasian hi a, kumpite kumpi hi-in Topate Topa ahi hi. Phat ding le biak ding kilawm pen Topa a phat khate i hi hi ute naute. Tua Topa phatna sungah maizum kei ni. Tua Topa phatna sungah thadah in om kei ni. Tuni ciang i damna, hih lai munah i tun theihna tua Topa i itna hang bek hi. Bel le muan ding i neih loh laitak, cihnang thei lo i lamet bei laitak, i Topa itna in nang le kei hong taisan ngei lo hi. Nek le dawn ding i neih loh laitakin zong eite nek le dawn ding hong sikin, nisimin hong nusia ngei loin a thuphate hong simsak, Miliante mihaute dik huih mah hong diksakin, mite i nek an le tui mah hong nesak i Topa hi ve aw ute naute. Tua Topa hong itna khatvei lungngai khawmin khatvei pahtawi khawm lai ding hi hang. Sehnel gam sung bang ka khualzinna ah tui duhdang takin ka thumthum laitak, ciktui nong dawnsak hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lote hi ung Topa. Ahi zong ko na tate hong taisan ngei lo hi tuni ciang. Hoihna khat zong nei kei mah ta se le hong it tawntung nangmah. Oh, a tawntung hong it tawntung nang bang Pasian kong neih man lungdam thu kong ko uh hi. Khatvei pahtawi khawm lai ni. Sehnel gam sung bang ka khualzinna, sehnel gam sung bang nek le dawn ding nei loin, zat ding sum le pai nei loin bangzah vei lungkhamin om na hi hiam? Tua na lungkham hun ciangin Topa in hong taisan lohna, Topa hoihnate khatvei sim kik dingin kong it sanggam. Amen. Silh le ten ding zong kicing nei zo lo. Kicing nei zo lo, sunggil kial ka lai dim nong nem. Ka mai uh an nong lui a, ka sabuai uh ah ko tawh nong tukhawm zel hi Topa. Amen. It bang lo na ta, it bang lo na ta, kote hong it in na thuphate hong, a thuphate nisimin hong simsak i Topa hi aw ute naute. Nang le kei sep zawh man zon zawh man hi kei. Topa hong itna hang bek hi. Amen. Leivui lenin phual panin hong dom to, a sanna lamah hong khah to Jesu. Na min hong pahtawi. Kumpite kumpi, kumpite kumpi. Tuzanin i phat i biak Pa Pasian in vantung leitung na khempeuh bawlin a hoih pen a lian pen i Topa ahi hi. Tua zan a hoih a lian pen Topa in nang le kei a neu penpen hong it kha hi. Hong phawkin hong lainatin hong hehpih in thupha hong pia tawntung tua i Topa hi. Tuzanin tua i Topa in nang le kei thupha tampi hong pia nuam hi ute naute. I lungsim suang bangin a khauhte paikhia in, aw lungnem takin a maipha zong khawm dingin Jesu min tawh kizawh ni hang. Aw kumpite kumpi, Topate Topa. Kumpite kumpi, Topate Topa. Vantung le leitungah hoih pen nangmah na hi Topa. Aw a lian pen zong nangmah hi ci ei Topa. Lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa hi. A neu penpen nang le kei hong phawk kha hi aw ko ki sanggam. I mawhna bangin hong thuk loin, aw i hoih lohnate hong ciaptehsak lo i Topa hi. Halleluiah. Tua phattak Topa pahtawi khawm ni. Aw it bang lo na ta, it bang lo na ta, kote hong it in na thuphate hong simsak, hong gualzawhna nong pia hi Topa. Amen. Leivui lenin phual panin hong dong to, a sanna lamah hong khah to Jesu. Na min hong pahtawi hi. It bang lo na ta, kote hong it in na thuphate hong simsak, hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Amen. Leivui lenin phual panin hong dom to, a sanna lamah hong khah to Jesu. Na min hong pahtawi ing, na min hong pahtawi ing. Na min hong pahtawi ing. Lungdam ung Topa, tuzanin na tate nangmah phatna biakpiakna sungah nong ompih nang hi lungdam thu kong ko uh hi. Tuzanin na lamdangte hong semta na hih man lungdam thu kong ko uh hi. Den ciang ka neih ding uh Topa, hun sim nangmah biakpiaknate ah Topa hong ompih inla, tuzanin Nangma kammal thu nungtate hong pulak dingin a silapa, siapa muk le kamte nong zatna hangin, ka tel loh uh nangma kammalte telin, ka tel loh uh nangma thute telin, ka muh nai loh uh le ka san nai loh thuphate sangin ah Topa, lungnop khamuangsa in i lam a ciah kim ding. Tuzanin damlote damna, suakta lote suahtakna, aw, vangik pua mite lungsim tawldamna nong piak ding lunggulhin, nong ompihsate hangin lungdam ko ing. Ka neih lai uh hun khempeuh Jesu min suangin thu ngen kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Nitak pha. Laisai. Ka theih loh kal na dim zihziah maw ka ngei tuni. Kua teng kikhawm tam maw cih leh ni khat khit ni khat mah le tam semsem i man Topa tungah lungdam ko hang. Hih bangin a hun pha hong pia Topa i minthanna vangliatna a neihsa banah nei tawntung lai ta hen. Tuni a masa in ah i thu dangdangte pai man ah, ni dangteng kipai thei lo na tuni kong pai cilna hi a cih khawng i om khak le khut nong lam uh dia. Khut hong lam ngeingai ding hong pai cil pawl guai. Ok, tam semsem hang ei, lungdam ei. Ya 20 bang phan ci ei. Tam semsem, ni khat khit ni khat khit ni khat tam semsem a de. I update te zong a bei ding zong nai to semsem, i Topa maipha zong semsem ding hi hang. Tuni in ah masa in ah siapa i Lai Siangtho telna mun simna kong nei masa ding hi. Tua khit tak ciangin ah Topa min phatna kiginsak ding in ah Sia Ha Hang hong hi ding hi. Tua gel Sia Ha Hang baihsa nomsak hen la, media ten zong kisap le baihsa nomsak un. I hun pen a zekai bat han an zekai lo ding hi, bang hang hiam cih leh a zekai ngei lo Topa biatte hi hang. Amen. Ok, Mangmuhna lian 22 a neu 12. Mangmuhna lian 22 a neu 12. Lai Siangtho pua i om leh i phone sung pan hi zong na vekpi in ah lemkhawm in ah simkhawm ni. Tua ciangin Jesu in, kei ka hong pai baih ta ding a, mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui-in a thaman ding uh ka hong puak ding hi. Tua ciangin Jesu in, kei ka hong pai baih ta ding a, mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui-in a thaman ding uh ka hong puak ding hi. Lai Siangtho simna tungtawn Topa in a buaksa thupha banah hong buaksuk lai ta hen la, Mangpa uh tak ciangin zong ei gamtatna tawh kizui thaman teng pia ding hi teh, a hoih thaman teng ngah thei ding na hi a, tua tanu khempeuh Topa in a Kha Siangtho tawh makaih hen la hong pia ngiat lai ta hen. Tu-in ah Topa min phatna Sia Ha Hang tung panin ah ngai ding hang a, tua khit teh bangbang hi teh mah i zekai ta zongin ah Sia Sut Tawng om laitak am ni in ah worship deihtak a makaihsak nop mahmah hi mah ta leh Topa min phatna khat mah na kigingsak hen la mah de. Am kei ni in ah Sia Ha Hang man khit teh man Sia Sut Tawng nong zom pah hen la, tua khit teh siapa hun cih dan a banban a pai to ni maw. Khai le nitak pha. Nitak pha. Topa thupha hangin ah tuni kei zong Topa min phatna hun pha ngah ka hih manin ah lungdam mahmah ing. Tua kong lasak ding ahih leh ka zozo hi ci-in ah i thulu tawh kizui in ah tuni in ah na zawh nop bang hiam? Aina, a thak in ah i kipuahphat ding i zawh nop bang hiam? Thungetna tawh kihel in ah i lasak mah bangin ah Jesu hangin ah bangbang haksatna, bangbang dona, bangbang zetna ahi zongin ah a zozo kim dingin Topa in thupha hong pia tek ta hen. Khualzinna nuaisim lei-a lungleng khat tangsawl bang ka hei a, bel ding nei lo ka om lai. Lungnop kicinna ka zon hang mu zo tuan keng. Khua hong mial, zing ni hong suak, kilamdanna om lo ka nunna zai thanem tui duh in ba ing. Ka ta aw, na mawhna teng hong maisak in. Vangik puakim mite aw, hong pai un, tawldamna kong pia ding ci. Leitungah kisia zong ka kammal mangthang ngei lo ding. Ka zozo hi, leitung ka zozo hi. Pasian tuuno singlamteh tung kigo. Suakta zo ing, mawhna pan suakta zo ing. Vangliatna le minthanna tawh thokik Jesu hang bek hi. Nang bek ka lungmuanna hi. Thei ta ing sian aw, na laukham uh bang ngai-in an bang hong it veng. Tepi om lo nong itna zailansa ning. Tuipi tung khualzin bang hi. Tomkal i nuntak sung huihpi le tuihualten hong buaisak zel ding. Thangvan dawn mai mitsuanin lunghei ken maw. Van gik puakim mite aw, hong pai un, tawldamna kong pia ding ci. Leitunga kikhel zong ka kammal mangthang ngei lo ding. Ka zo zo hi, leitung ka zo zo hi. Pasian tuuno singlamteh tung kigo. Suakta zo ing, mawhna pan suakta zo ing. Vangliatna le minthanna tawh thokik Jesu hang bek hi. Ka zo zo hi, leitung ka zo zo hi. Pasian tuuno singlamteh tung kigo. Suakta zo ing, mawhna pan suakta zo ing. Vangliatna le minthanna tawh thokik Jesu hang bek hi. Jesu hang bek hi. Jesu hang bek hi. Bek hi. Oh, Jesu hang bek hi. Topa minthanna hi ta hen. Siapa Man deng kahto kawm inla. Sia Sut tawng khit tak ciang a kei ding nawn kei ning inah mate. Siapa in hong zomto suak hen la, tua pan a siapa in hun a tawp dong hong la suak hen leh ci inah. Pa tungah i hunte ap hang ei. Khai le, lungdam ei, Topan ama min phat thei dingin damna hong pia ahih manin lungdam ing. Chairman pan zong nek ngaih ahih manin zong lungdam ing. Inah a nuam pen mun Topa sung cih la tawh Topa min phatna nei ning. Guai, Topa sung nuam i sa hia? Nuam i sa takpi hia? Ken bang nuamsa mahmah ing ei, Topa phatna sungah mate. Leitungah tua sang a nop zaw dang khat beek om kei. Sum le pai hauhna sungah lungkimna nopna bukim om lo a, lawm le gual, zu le sa sungah lungnopna kicing taktak om lo a, ahi zongin a kicing taktak lungnopna in Topa sung bek hi. Amen. Tua Topa min phatna nei ning. I Topa khut beng pia khawmin pahtawi khawm ziahziah ni. Leitung lungnopna sung, leitung gualnopna sung, sawtpi vak thap ing. Lawm le gual ngaih teng tawh sun le zan mel thei lo, nunnuamin leng ing. Ahi zong hun khat ciang sum le pai teng bei ta, nek ding om nawn lo. Hong it pen pan khat zong hong kimuhmawh bawl ta, nopna teng a mawkna. A nuam pen mun Topa sung. Nupi papi nungak tangval kideidan lo. Lamkhawm diangkhawm phatkhawm hi. Khatvei le nuizel, khatvei le kapzel, tua mah nuam pen. Sum le pai hauhnaten, melhoih duanghoihnaten hong hon zo kente. Na hauhna, na liatna, na hoihna, na phatna sawl lo hong tul ding. Inn le lo nei lo zong, sil le ten nei lo zong, nek ding nei lo zong, Topa sung lungnuamin Topa phatphat lecin leitungah a nuam pen. A nuam pen mun Topa sung. Nupi papi nungak tangval kideidan lo. Lamkhawm diangkhawm phatkhawm hi. Yeah. Khatvei le nuizel, khatvei le kapzel, tua mah nuam pen. Tuni tua i Topa sungah nupi papi nungak tangval a zawng a hau a lian a neu, a pil a hai kideidanna om lo a, a kibangin hong it i Topa ahi hi. Halleluiah. Tua Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Sum le pai hauhnaten, melhoih duanghoihnaten hong hon zo kente. Na hauhna, na liatna, na hoihna, na phatna sawl lo hong tul ding. Inn le lo nei lo zong, sil le ten nei lo zong, nek ding nei lo zong, Topa sung lungnuamin Topa phatphat lecin leitungah a nuam pen. A nuam pen mun Topa sung. Nupi papi nungak tangval kideidan lo. Lamkhawm diangkhawm phatkhawm hi. Yeah. Khatvei le nuizel, khatvei le kapzel, tua mah nuam pen. Tua Topa sungah a tawntungin a sa zo ding mimal kim Topan thupha hong pia hen. Lungdam. Nasia takin ah Pasian min hong phatsak a sudawte, Sia Ha Ha ngai zong na, Sia Sut Tawng ngai zong nakpi takin ka lungdam hi. I biak Topa Pasian a kisap hunhunin a min phatin ah, kha galdona hih phatna in a vanglian mahmah i hih lam telsiam a, amaute phatna a za a ngai mimal ading zong i biak Topa in a thakin kha thupha hong buaksuk ngiat ta hen. Tuni takin ah subject in a nitak thumna hi in, i hun tom mahmah ahih manin ah subject teel ding haksa mahmah ka sa hi. Ahi zong ute naute, thungetna tawh kong teel ahih manin ah i zakzaksa ahih hang, kilamdanna themkhat teitei hong om ding a, mihing in i vawh bang ciat tek ki-at ding, i thudon loh mana i tuahkhak thu zong eimah tekin ki-at ding. Theipipi, zapipi, mupipi a i zuih loh ahih leh tua bel Pasian tawh kitalsik ding thu hi. Thei kha lo, za kha lo a hong gen a om kei leh Sia Pau Boi i mawhna hi ding hi. Bang hang hiam cih leh hih thu theih loin kumkikna om ngei lo ding hi. Mi khempeuh in za ding. Tua manin ah Pasian in a pawlpi tungah hun nunung thuman tangkona a semte tungah Hope Channel, TV te, laihawmte, a diak ding radio, tua radio nasepna pen huih omna khempeuh ah wifi kul lo, lai kul lo, huih a om nak leh kingai thei. Tua dingin Topan a pawlpi hih zah ciang dong nasep thupi a man hong ap ahi. Tua mah a sawt lo hih nasep kiman ding a, tua hun takte tuni taka na zak na up loh thu Topan hong ngak nawn lo ding a, tuni taka na khensat lohna zing ciang Topan hong la nawn lo ding hi. Mu in za in a zui min thupha ngah ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni taka thupi dong thupi mahmah, subject dong thupi mahmah ahih manin ah i bil hong, i mit hong, i lungtang pana ngaihna tawh tha hong pia un ci-in ah Topa min tawh kong thum nuam masa hi. Kha thu ahih man ka pilna in cin lo, ngiam lo mahmah ka hih man Topa panpihna om lo zo lo ding ka hih manin ah Topa tungah ki-apna khat nei kik masa ni. Topa Pasian, nong ompihna lunggulh ung. Na thu thuk lua, ko hai lua, tel zo lo, tel nuam, thuman thei nuam. Nong ompihna le nong piak cimna tawh na thuman a telsiam ding lungtang hong ngahsak in. A khensat ngam hangsanna lungtang hong pia in. Na dangte sangin nangmah kong teel zawk nadingun tunin Topa nangman na tate hong ompih in. Topa Jesu min suang i thute ngen kong kiau hi Topa Pasian aw. Amen. Kipan kik ni leh. Kipan kik ding cih lian le mit lian. Na khawlpak in cih man khawlpak ni maw? Inah ka deih teng ka teel takteh themcik khat ka buaina hong om pak inah Kawl lai-a hong suak pawlkhat, tua pen nong na theisiam unla, ahi hanginah a tamzaw hih a patna nihna ciang lo buang Kawl lai hong hi ken cinah. Hihte pen hoih ka saka Malaysia a dinga selection a bawla ka hih hinah themcik khat hong kilamdanna a om leh nong na theisiam un maw? Lem thei diam? I TV in hong zahtak kei ve aw, kei. Nungakte kiang hawhawh tung bang kei. Thiamthuam lai zang. Inah tuni taka i thulu ding pen kumkikna a vanglian Pasian. Hun khat lai-in daihna tak tawh Bethlehem bawngkuang sungah hong suak a, dai mahmah a kanten zong daitakin kan bang hang haksa ding thei. Gulpi san ne tum nuam lua kisan ngak ahi kamsangten kum 700 bang na tangko ahih maninah daihna tawh hong suak a. Ahi zong nihvei kumkikna in vangliatna minthang tawh hong kum ding ahi. Halleluiah. Tua ni tak ciangin tunin biakinn sungah hong tu khempeuh hi lo kha dinga, amah lametna tawh a ngak mite Topan ama kiang hong ciahpih ding hi. Halleluiah. Tua manin simin, nuntakpih in, zui in i cih tangtangna a hang hi ute naute. Tua bang ahih maninah gupna kithalawh hi lo ahi maw? Hehpihna a hanga hong piak gupna na sansa na khut sung pan a tolhkhiat loh nadingin len kip in. Tua man kamsangte kapa na Pasian tawh kimu dingin kiging in. Jeremiah-te a khang a khangin kap uh hi. Lamhoih ahi lamluite dong unla tawn un ci. Tuni tan ciang dong a kicimsa i palen, hih i biakna tau i puah kik kul hi. Tanglai-ate i thuman pulak zong tua bang. Vanmi thum thupuakna, kumkikna ding a thupuak zong tua bang mah lian. Malaysia leitang a om ka mite a puah kik ding uh bang om hiam? A munmun a mualmual ah i puah ding om hi. Biakinn sungah i tut i khawl dan, a siangtho Pasian pahtawi hang i cih laitak i om i khawl dan, i nek i dawn, i gamtat i kampau a fek siksak a tuni i puah kul hi. Tua man na Pasian tawh kimu dingin kiging in. Tua banga i nuntak ahih leh mi in eite kuate hong ci ding, puahphate hong ci ding hi. I puahnop nai kei a ahih leh bel tua bel i khut sungah om hi. Deihtel theihna mi kim in i sep ding ahi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. A kingah thei dia sia. Sia Kim, hehpihna tawh laptop. Siate in ah a hih theih leh ma nong na panpih un la, ahi zongin ah a hih theih bangin laptop tawh kalsuan to ni maw. I hunte hong zan to semsem ahih manin ah, laptop tawh a hih theih bangin ma pang khawm ni maw. Okay, thank you. A bangbang ahi zongin ah kumpipa hong pai ta ding, bang hangin kumpi? A pangbet, a cilphih, a inn panin hawlkhiatna a thuak, na khempeuh Pasian vanglian, Pasian hih thei napi-in a mimal uh, a community, i sikan teng mah uh thupisak zaw a, gumpa sangin amau kipawlkhopna mah a thupisak zaw teng mah in i Topa Jerusalem biakinn siangtho sung hong lut dinga kipan gualzawhna tawh a ci teng in ZAC biakinn sunga a tu mi khempeuh in kumkik ding lam en nawn lo ahih manin, tua lakah i pa kha hi a guai, hi kei e, ei amah lamen ah a ngak innkuan i hi. Tua man hih kikalah a lut lo dingpi i lutsak khak ding lauhuai lua. Nihvei a na kumkikna hong nai hi. En i tangko loh hangin nate in hong lak deudeu a, tua nate hong lah mu gige napi, sem lo, bawl lo, awlmawh lohna i muh pen kuaman bawlsak thei lo. Kisik un cih sawlna hanga sapna pen hehpihna hi a, kisik nuam lo mite adingin tembaw kongkhak pen Pasian nasep ahi. Sodom le Gomorrah ka hal ding a ci pan, na kisik uh leh ci-in mihing takpi zisip kidek cihtakin kidek zen hi vaw. Pasian dong a lungduai zia. Kidek setset. Topa, 50 panin 45 hi leh, 40 hi leh, 30, 20, nga ciang hi leh om lo. A hal ding pan a nasep sem hi, ute naute. Leitung i nuntakna thanghuai lua mahmah ta. Zan nitakin i genna sungah thugen siam mahmah Billy Graham in bang gen hiam cih leh, hih bang mawhna i gam in kumpi upadi ngiat tawh i hih kei ahih leh, Sodom le Gomorrah tungah mawhthumna i neih kul ding hi, ci zen hi. Kawlgam sungah numei le numei kiteng, pasal le pasal kiteng i gamah. Tua ding theih man sawltak Paul in pasal le numei omkhopna tawh lungkim lo uh a, hih thute a kihhuai mahmah Sodom le Gomorrah i pim uh, cu lum uh tua ahi ve. Pasian awlmawh lo. En lemsa peuh leng lem lele cih tawh Pasian maipha zong. Tua bang lian man amaute hong tun man Babel tausang kilam khin zo hi. Hong kumkik ning, na thu le tuh kiptakin len un cin kitangko hi napi in, ei nopsakna teng tawh i kalsuan tuni tan ciang hi lo hiam? Mite in Pasian thu a awlmawh loh laitak hong kum ding pan ama nasep hong sem teitei ding a, ute naute. I neih ngeisa Jeremiah a lian 2-na i et takteh, tanglai-a keima nung nong zuihna uh, na mothak lai-a nong itna, na sancil lai-a ling lak ka pai leng ling lak ah nong zui ve leh, sehnel gamgotak lak ah ka pai lai-in nong zui ve leh, tun na itna koi-ah om hiam? Pasian in tam lo hi maw, ute naute. Tua ahih manin ah kumkikna thu hong pian ma, vanglian Pasian, kumpite kumpi, topate Topa in hong pai ma in ah i upna khatvei tuni in ah Lai Siangtho tawh kituak hiam? Seven Day te upna bylaw doctrine ken hong hilh ding hi lo hi, kei tawh kisai lo hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho hilhna ahih leh kei a ding hi. Halleluiah. Lai Siangtho tawh a kituak kei leh hehpihna tawh Siapa Bui thugen hi lo. Lai Siangtho bang ahih man, ute naute, pawlpi thu in hong sang kei un. Kei pawlpi thu in liang pai hi lo. Lai Siangtho thuhilhna ahih manin ah a khial a om a ahih leh sia hi ci zaw deuh leh hi lo ding hiam? Itna tawh bang hang hun sauvei kinei lo hi. Kipawlkhopna le nopsak nading en hun sauvei nei nawn lo hi hang. Kipawlkhop hi leh Pasian thu kihualkhop hun hi zaw hi. Bangkua in Pasian biakna tau ah i khukdin hun hi ta a, i mimal in Pasian biakna tau i tun hun hi ta hi. Nopsakna le eima nopsakna, eima i personal vai bekbek tawh Pasian phawk lo zawzen a i omna khawl hun ta hi lo hiam? Topate Topa in hong pai takpi ta ding. Tua hun ciangah i thupi sim loh, biakinn a pai a khitui luanga thu ngenngen, mite i muhna pana phun zuauzuau kei a, an ngawl a thungen teng, an tang teng, tua hun takteh thahatna tawh hong kidim ding a, tua laitakah Pasian thunget a awlmawh lo, kamsangte lai-atte a awlmawh lo teng, Lai Siangtho a sim man lo, Lai Siangtho sim man lo zah ciang dongah dawimangpa khemna sungah a pa teng khempeuh in bangci ding? Na khuai meitui hong leitawi ve, Nu Cing, Pa Khup, kei a tawm lo ta ve. Na meitui tawm bek om lo hiam? Ka lungnuam het kei hi, sai kikhak ta. Ko la ko a ciang ding bek thunung a. Ute naute, hong it loh man hi lo ai maw? Hong it loh man hi lo. Aman zong ama sungah a ciang bek ding nei, kong koici hop nawn ding? A kimuh theih lai-in zong inla, a nai om lai-in zuanin Topa in hong ngak lai hi. Halleluiah. Topa kammal set ahi. Vanglian Pasian, kumpite kumpi in Topa hong pai taktak ta ding hi. Mite in a buai pen uh zing ciang bang piang ding hiam? Kei zong lunglut ing e. Kawlgam panin hong pai ka hih manin ah ka lunglut tampi tak om hi. Tuate lakah i gam thu lunglut mahmah ing e. American le Iran te i piahtana, gam nena meih khat ciang leltak piahtana hi lo. Zana i genna sungah Galton in bang gen, a sa mahmah nuclear tang khat in leitung vuisak zo ding ahih leh, kuamah i thu a sim lo Iran in a nuclear hong zang henla hi leh, upmawh lopi in i nuntakna ni tum zenzen leh e. Hih bang lian dinmun, na lungsim puak, na ngaihsutna, na nasep, na thum nai lohnate in nang hong lehkaih kha diam cia ka lungnuam, ka lunghimawh mahmah hi. 2013 sang man ma deuh khal lai-in ah field evangelism ci-in ah bata khat hong kipia in, tua lai-ah Kawlten hih i lui guntui te kanna, Irrawaddy guntui kan dingin ah pai in ah, tu leh ka lawmte khat un ama i wothuh ci ni maw, Pasian laibu ahi lo, a wothuh teng sangah a zat lui van teng hong pua in ah, tu leh mi giat tuan nadingah 13 tuang. Tu leh ka lawmpan a van teng ama sangah gik zaw ding sangah a khedap lui, a pheituam lui teng, a wothuh Lai Siangtho zong ahi bek lo teng tawh hong kah takteh, ka duh hawlpa hih a kantan nading gunkuang hawlpa lau cih tak hang lau. Kei a mai-ah tu in, a mai-ah tengin lehkaih man tui hong lut ziahziah ta. Tem hawlpan bangci, tua gunkuang hawlpan bangci, Sia, hih i vekin tui sungah lut ding i ut kei leh na lawmpa van teng a vekin paisak in. Gen saisai, hei, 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 na van puak bang teng sihna ciang luang a dingin hong tan zo ding vante maw, cihnopna matpong tente maw, ahih kei leh bangte hiam, sit mengmeng. Tua lakah bangmah a kimang lo, a wothuh, tanglai wothuh, dandayi sansan, pongpian tangthute tampi tak sangah a zat lui teng khempeuh hong pua. Tua lakah bawlung jane khawng e, a vekah a i pang pumawk. Hih panin ah na nuntakna na tangthu man nuam na hih kei leh tui lut na mu ve leh manlang takin pai. Tua tak ciangah tua ding ahih leh ci a mit hong kikakin a vek siksek hong pai takteh ka van uh hong zangton ka vek vua gungal kah kha lian. Gungal na tun ma-in na puak loh ding tengin na nuntakna hong chengchau kha ding hi. Bang teng hiam tuni ta i suahkhiat ding? Hong pai ding pa i upmawh loh laitakin hong pai a hi leh, na bangkua sung nuntakna, na mimal nuntakna, na biakna taupuah ding bang teng om ahi hiam? Ute naute, hih pen a poimawh mahmah. Khristian khempeuh in i awlmawh khak het loh thu ahi. I tate eimah theih loh kan koi lai-ah tung uh hiam? I nute in bang sem a, i pate in bang sem hiam? Tuni i vaikuan kal i inn ah i tate in bang sem a? I lupna khan sungah i tate in bang teng sem hiam? Nu le pate in innkuan in အိမ်ထောင်စု စာရင်း hoihtak kem a, i innkuan sung nuntakna hahsiang hun ta hi a ci nuam kha hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Mi khempeuh i lunggimna zing ciang ding hi. Tuni takin zing ciang a ding lam na lua ka ci ve. Tuni in, tuni a thupiang ding ciang ei lungkhamna in kicing ta hi. Zing ciang a ding leibat in laken hong pai ding pa hong kum taktak leh Topa ka lungtang nangma deihna hiam? Tua ahih manin ah mite lungkham bang hi lo. Leitunga na piang khempeuh in nopsakna limlim cikmah hun manawh ngei lo. Nuaptakin cei i cih pen in lemkik in a Facebook page hi a langkhat lem leng khitui luanna bekbek, kidah kithahna bekbek. Tuni ken Kawlgam thupiang pawlkhat en in, kei patauh pen galkap kikaihkhopna hi den kei ve. kua teng pa, kei om loh kalin kua teng na pa mawk hiam, ka lawm ka gual teng pa hiam? Ka lawmte Muse ah a om khat in tuni meiseng khak in ah koi ah om na hiam? Kei Mali tung bat ing, huhna kisam ing. Bang huhna kisam na hiam? Sum tat nai lo, tuni hih tuak ung hong ci lian. Ka patauhna khempeuh a nitun hi mah hi. Ute naute, i bangkua sungah hih a kisin hi mah hi. Malaysia zong lungnopna om tuan lopi na kimat den kei uh, ken lungnop huai sa lo. Tua ahih manin ah tuni in hih kawmkal ah Pasian maipha zong khawm a, Pasian mai khukdinna in a lungnop huai penpen kuamah i hong piak theih loh, lei theih ahi lo a khunyi khat ahi Topa'n hong telsiamsak ngiat ta hen. Nisima thupiangte lungkham huai lo. Topa Jesu in thupha kamciam hong pia hi. Tua bang haksatna, beidonna, cihmawhna a nei khempeuh adingin Topa'n kamciam khat hong pia. Tua koi lai kimu thei? Lungdamna Johan Lai Siangtho a lian 14 a neu 1 pan na sim un. Bang kammal om hiam cih leh, note lunghimawh kei un. Lunghimawh kei un a ci pan, sihna i let zawh loh ni thum khit ciang a thokik Topa hi. Halleluiah. Tua Topa'n patau kei un, lunghiang kei un ci leh bang hangin lunghiang teitei ding? Ai a, mot lunghiang kei un a ci hi lo ai maw? A hang a om ahi. Tua lai i sim, a nungah sim suk lo. Note om nading mun a bawlkhol dingin a pai ding ka hi hi. Ka Pa inn sungah om nading bang ci ta? Mun khat om ci maw, bang ci? Mun tampi om. Leitungah a kip lo khuapi zongin bangtan vei i buai a le? A kipat cilin ka cih, Babel tausang lamna pana hong pai huaihamna, leitung vaina in a bawng, a keel, a gante adingin gan an hoihna Jordan gun kuam a et manin Lot in a innkuanpihte sup lo hi. Na mit i deihna, usapi, na ultungsak laiteng nang bek hi lo, na innkuanpihte na sup lo kha deh. Hih thu kuaman pulak lo. Ei pan lem peuh le cih tawh biakinn sungah kidiang ngeingai. Bangkua sung nuntakna, biakinn khatvei tunna hangah i Khristian nuntakna a lem ding sa, ute naute. Lai Siangtho et a kinei lo. Siate thugen bekbek kingai zaw, a i taktakin ki-en lo. Sawltak Paul in na upna hong kidong a ahih leh, hoih taka Lai Siangtho tawh kituak a, a hilh kik thei ding kiging un a cih takte, Lai Siangtho sim un la nuntakpih un. David kumpipa in, na thu in ka khe ading lam hong lak meivak hi, ci bek hi. Tua manin tunin nang tekin na sim loh phamawh. Note om nading a munah kei a pai ding hi bek ing. Hong pai kik ning. Thupha kamciam ahi tua. Kiphat pak leng ken leitungah iplah ding inn nei lo. Ka neih teng khempeuh lakah a hoih pen ka zi. Kei a ding a ci bek ai maw? No a ding pa lo. Tua na leng a tawntung a ding hi nai lo. Hun khat khit ciang Pasian in a thukim a kei tungah tung dinga a phala ahih leh, sih khata si ding maw, koi a koi bang haksatna tuak ding ken thei lo. Kei bangkua sungah a manpha penpen Topa hong letsong hong pia pen ka innkuan. Tua na leng deihna kituak kei leh, kum thum khat in a neih hong pik thei lel ta hi. A ut loh khat in va gamta kha leng, hong ho lo, hong nuaksan kei. Koi laulau kei, numei hi ta lailai. Numei hong nuak vanglak lem lo. Kei nuak limlim mai et kik pen haksa ka sak pen. Tua hang sun thapai tupek tawi-a na sem nuam zaw. Ute naute, i neih a lian penpen tua hi a, nisimin lungnopna hi thei ngei tuan lo hi. Ahi zongin, tuni i lamet ding pa, kei va pai-in note om nading a bawl ding ka hi. Ka Pa inn sungah om nading om hi. Leitung a kip lohnate tungah tuni-in na hun pia a, tuate adingin hun na bei a ahih leh, tua na munah mi a lut kha heh. Nang i apartment, nang i a khanah nang na lut ding pen Topa deihna ahi. Amen. Tua ahih manin upna Lai Siangtho sungah kipletin, i kipat cil a ka cih bang ei ta? Kipat cil a, 2026 pan 30 kikal a i thulu pen bang hiam cih leh, grounded in the Bible, Lai Siangtho sungah i bulkip khengiat ding. Focus, tatana a dinga, mission a dinga focus ding, en ding. Koi ah kisam a, koi ah mang a, ka tanu maw, ka tapa, ka zi mang maw, koi ah thanem, ka pawlpi mite koi ah thanem hiam, focus a koih ngiat ding, target koih ding. A pai zo lote bang hanga pai lo, a tho zo lote koi banga tho zo lo, hong zuan zo lote bang hang zuan zo lo hiam? Tua pen hih khempeuh khempeuh in i vek a focus ah i neih ding ahi. Ei kiang pan hih thuman khawl ding ka cih pen tua khawlsakna limlim ei nasep ding hi lo hi. Ei kiang pan a luang kha ding lim le vang tawh mite in hong noptuam ahi ding ahi. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Kei va pai-in note om nading mun ka va bawlkholh khit ciangin keima omna munah, keima omna munah a cih takteh subject khat. Pawlkhat in khuahun damdam a hong hoih dingin leitungah Topa Jesu hong kum kik dingin leitungah kimang ding hi ci-in hilhna khat om hi. Pawlkhat leuleu in Topa Jesu hong kum kik tak ciang kuama theih loh kalin guta bangin en zong thei man kei ni a hong guk lutin te cihna om hi. Ahi hang Lai Siangtho in kei va pai note omna bawl in va pai ning, tua khit takteh hong pai kik in keima omna ah Topa Jesu vantung a om le ama omna pai ding cihna hi. Tua pen kei a ding man nei lo, mite in a thupi sim lo, a nawlkhin pau kei bang lel a ding va pai a va bawl cih limlim. Ute naute, lian lua hi. Hong itna lian lua hi. Kei a ding ahi maw? Mi sang ka ta zawk man khat zong om lo. Mi neih bang ka neih khat zong om lo. Ahi hang kei a dinga a bawl a a va pai Topa kiangah kei hong la ding hi zen. Halleluiah. Tua itna in Emmanuel, eite tawh hong omkhawm, hong nusia lo ahi. Agape itna, teh thei om lo. Everlasting ci, tawntung itna tawh zanin ci ve leh Jeremiah kamsangpa in, ken nang it tawp loin kong it a, tua hong it ahih manin a la kik dingin hong pai kik ding ahi. Halleluiah. Tua Topa ngak a i nuntak ding ahi. Tua manin na pawlpi min bang kici, kumkikna lamen innkuan. I Topa i lamen takpi hiam, ute naute? Damdamin Jordan gun gal kikai ding, kikal suansuan ta hi. Egypt bak nuamsa, Egypt a an le tui nuamsa. Bangbang kitawng kilai taleng bangbang zong Egypt a om lai ning e ci maw? Ahih kei leh Topa nong kalsuanpih na tantan nangma deihna hi ta hen. Hih lungtang tawh Topa nung a zui thei dingin Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Eite in ci ve, Titu a lian 2 a neu 13na, eite in i lamet a lian Pasian le eite hong hon Jesu Khazih a vangliatna hong kilat kik ding hun ngakin i om laitakin tuantualna, zualzanna, lei le kam i duhdeihte le lungsim i utna peuh ut ut a sep ding hun hi nawn lo hi. Titu a lian 2 a neu 13na. Tua pipi in kumkikna lamen innkuan i kicih lai-a ahih leh, tuni ute naute, hehpihna tawh Sia Pau Vei kammal cihsak kei un. Ama pawlpi thuhilhna in hong sang kei un, hehpihna tawh. Pawlpi thu upna le a thugui le bylaw hong hilh ding hi lo ka ci khin zo hi. Tua laitak leitung na tawh a kinahvawh i Khristian nuntakna hong tuantualsak, hong nungkiksak, bekgia limlim hong paisaknate nutsiat hun ta hi. Nang khangah Pasian thu kina nei lo, uka nei lo, Pasian ultungsak lo nei leh na anga nawite naupan a khangsun Pasian uk ngei lo ding hi. Pasian kiang zuan ngei lo ding hi. En zan a beisa ka genna sungah Kumpi Solomon thu gen in pakta lua. A khang a nih gong cu ama i nuntakna a tawpna lam nak khasiat huai lua hi ven. Tua ahih manin ah na sep zawh laitakin keima hatna hi ci kha het ken. Pasian khang tangthu laih thei lua hi. Tua ahih manin ah tuni-in eite in i lamet a lian Pasian le eite a hong hon Jesu Khazih a vangliatna hong kilat kik ding hun ngakin i om laitakin sep tuakte sem, pai nadingte mah pai, nek tuakte ne. A Topa in tuni-in a nungta ding a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Timothy nihna a lian 4 a neu 7 panin ah kidemna ah hattawp in ta ing ci sawltak Paul in. I Khristian nuntakna kidemna a om ahi. Zanin ci vela the great controversy, kidona lianpi ci pen mun khempeuh a om hi. Nang tek hi kidona na pai hi. Nek tuak maw, nek tuak lo, gen tuak maw, gen tuak lo, hawm tuak maw. Ken khatvei ka khemsukna, ka lawm ka gual hi napi in, en a khemsuk ziau. A yang ama tunga tung suju, en mangngilh, a ciamteh pan ciamteh. Upadi a ya thu hong kikhen takteh, tua i pimmuh na mawhna na thum kei leh ei tekin a ki-at ding hi. Tua manin kidona lianpi ei tek i pai hi. Do un, thu ngen ni lo un. Bang hang thu nget kul? Hong tan khin lo maw, gum ngah kitel ta, bang hang thu nget kul? Thu nget kul, kiat thei lai, puk thei lai manin ah Topa Kha Siangtho puahphatna kisam hi hang, thu ngen un. Thu nget ding ut lo. Biakinn pai nuam lo. Siate in antan thunget om hi, tu kal kua teng kiap ding ci leh, sia bang mai zong ka gilpi. Ko Sian gam a kam lai uh. Sanggam lam Lahute vive pian hi na. A sa siang suh taung ding a, antan thunget nei ni ka cih taute. Sia a sa siang suh taung ding ci ken, an nek ka zekai nangawn uh ko a sa eng sih de ci. A sa eng sih de cihte, gilpi nat a nei hin direct a pian leng ko gilpi nei a cih tawh kibang me. Sia Singpu in a hehsuak pian a cia. Cun uh le a sa eng sih da ve. Ko zong gilpi nei le lung e. Gilpi nei vive. Khat hong gen kiau leng. Kal khat sungah ni khat Pasian pahtawi nadin Pasian a tuam vilvel na koih a. Tua mah bangin kal khatin i gilpi khat vei tawlnga le cidam nadin nak hoih lua hi. Cidamna, cian mai hi a. Kal khatin hih i lungtang kisai ni khat ni a dangte san ol zaw deuh a tua ni tawldam hi. Buddha batate gen. Hihte bel subject dang kikum le a zak nop huai nono thu. Tua ahih manin ah hih tai kidemna a man bang ci, ka hat tawpin tai in, hih ding khempeuh ka hih khin a, a mong dongin tai ing ci ve. Upna thu tawh kisai a man a sep ding teng sem. Ai a gen keu khat a lunglut huai mahmah bang om hiam cih leh, Next tawh nong huh thei dia sia. Thu a manin a khen ding Topa Pasian in ci ve. Ama lam pan aman ama sep ding teng sem. Ha, Topan ama sep ding sem hi ci. Ale, Khristian ten ei sep ding awlmawh lo. A, Topan sem lel in cia, Topan sem lel in cia. Halleluiah. Tua hi vua ka zak dah. A Topa ci den kei. Topan ama sep sem ven cin ei lam pan i sep sem. Tua ta Khristian sung a diakdiak a 538 pan 1798 kikal sung khemna a lomtang kumpi tawh a pi a zu hi a hilhna man lo hong lomtang lutsukin i pawlpi hong sat kham lian. Pasian thuhilhna nawngkaisak lian. Tua ahih manin a ute naute, tunin a sem ding pan ama sep ding sem ete ei lam pan piatkuat ei thanemna tawh i hih khak loh nading tunin thu ngenin ki-ap hun tai. Hong pai ding pa hong zekai nawn lo ding hi. A zanin ah hihte tampi tak kikum khin hi hang. Thumanin a khen Topa in ama i hun a tun tak ciangin kei a hong piak ding thuman puantual. Ta ai kei leh thaman i ci zaw diam, lukhu i ci zaw diam, ama hong piak ding lamen ah aman ngak phiuphiau ta. A hiang tu dong ngah nai lo. Ka phawk khak khat om in ah, kipawlna khat ah makai ka sep lai in ah, a nasepna Sen gam pan a, a lutang hong gawi kham lian in ah, hong si lian. Hong si lian in ah cih nading thei lo. Sen pau la thei lo. A makai a la om ka hih ciang a, lawmten bang bai zong nang khangno pen va pai in va honkhia in. A kei pau thei lo, no hih Musia na om uh kum tampi, kum 10, kum 30 bang hi ta, ken pau thei lo, ken bang cih ding. No va pai un la, a dang teng, ken Kawlgam lam pan lau ah ka a kisam khempeuh. Yete, zatote i thauhansa a vekin. Bang hiam cih leh tua a sipa i a nuten a luang hawm Matupi gam ah pua nuam ahih manin ah phone set kei. A buai lua. Tua leh a tawpna nau pen, sawltang zang pen, melhoih pen, kiniamkhiat pen, kai cia kei tungtung teitei. Thu ngen Topa, vaisahpi khat nei ung, nong kalsuanpih loh phamawh ding hi. Tua leh lamdang, lau ah ka khempeuh kihong zihziah, a sit om lo. A hih mah ding maw le pai phei. A sepna sei ung ah ka hih theih za ngen in ah a luang nawn phei thei. Tua leh ma lam, Matupi lam nawn nawn lo ding, Musia gui ding ci. A hih theih mang gui ni leh hun bawl vo ci. Pawlpi khat ap in ah. Tua leh Reverend khat in thu hong ngen. Han ah. A han tan ding cia lei khia suk in ah. Thu ngen, a sanggam teng tung na sa lua. Lawmlawm liang sam in ah. Tapa khat bek kong neihsun, sanggam khat bek kong neihsun. Bang hangin hih bang lu hong gawi zansak zawzen a, hih bangin hong nusia mawk na hi hiam, ci kap ngeingai. A en khempeuh khitui luang lo om lo. A nu le a pa hehpih huai ta buang. Neih loh kawmkal a sum leiba a tapa luang khia ding hong pai. Tua leh Reverend pan bang gen hiam? Sanggampa i tapa a dingin patau kei un, amah tun vantungah kahto in van pan ei khut hong van hi. Ka kha mit ka hon le mu ing, malai a leng kei. Kei mit si thei nawn lo. Tua ma bel mit si. Tua hong gente mit si thei nawn lo. Kimaingap lua mahmah. Hih huang sung khat i ci diam, kipawlkhopna sung khat na semkhawm ka hih manin a nitak ciang hih Reverend pa inn ah hawh ding. A dang peuhmah lut lo. Reverend pa inn ah hawh ding. A nitak ciang ka cycle tawh vilsa a inn ah lut. A min bel gen kei ni in ah, ka thugen ngai le za in thei in ci in ah. Tua ni nitak nai 6 a ka hawh, zingsang nai 1 dong ka nih uh a, kiho hi paupau in ah, zingsang ak masa khuan te kei ciah. Han a na sivui a na kammal zat hong gen kik in. Van ah paito a ei khut hong van a. Ngaih bang lua hi ven. Hei, kapkap kei vu, amah malai a pai kei. Na cih na mat na Lai Siangtho kammal hong hilh in. Kei zong tua tawh kisai outline bawl nuam ing. Bang uh ci hiam cih leh, Lai Siangtho sungah om lo. A iang thu um mi khat tua banga hehnep theih ding kisam hi hong ci leh, na zuau. Sawltak Paul in tua man kihehnem ding ci lo hi. Zaknop theih lel le mi khumsak ding bekbek tawh kihehnem kei. A za a ngaiten Lai Siangtho en lo ahih man ahi ding mah sa hi veng aw. Tua manin zani genah kikhemsak kei un. Kamsang zuau na kong pai lo ding hi. A ei teng mah ki-um kei. Kam khum, kam zol, kam hoih nono, a kam lem kei, a tua teng tawh lungkim kei. Pasian deih nai lo pi ute naute. Sawltak Paul-te, Abraham-te, Adam a kipan Pasian kumkikna lamen a han sungah thuman a luphum vive lo maw? Tua bangin vantung gam puak nen thapai nen kumkikna bang uh hi nawn ni hia? Tua ahih manin ah kidemna tai khin a Pasian piak ding ngakin amah han sungah om hi. Amen. Kuate ia, amen zo teng hehpihna tawh khut lam sin ua. Kineihkhemna pha lo. Amen zo teng khut lam. Amen. Amen. Lai Siangtho hilhna hi. Kumkikna kei a ding ahi, nang a ding ahi. Halleluiah. Tua ahih manin ah aman a sep ding teng sem a kung dong tai khin zo hi. Thuman in a khenpan ama nasep hong sem ding hi. Khat lut lai ding, kei nong phawk nading, next, Sia Sang. Kei nong phawk nading, hih zong khatvei kikum. Nusia ding ahih man patau lua, vei lua mahmah ahih manin a nungzuite kei tawh kikhenta ding ci zong a it mah hi e. Kikholhpih hi ven. A na lamdang sepnate mu. It lua, ngai lua. Tuan cih thadah, kei zong nitak thum khawng no tawh i kikholhkhop ciah kik ding bang ka ngaihsutte lungleng vial kai ve. No lang phawk nawn khol lo dik a, kei lungleng ke. Na ka phat hunin Sia Sut Tawng tua bang huna tua lai Sia Ha Hangin a mai teng kisal liangin a lasak hun tu hun hi ta. Tua sangah a khauh zaw Sia Kim Pu. Deihtaka a vei lamlam, deihtaka hong sak lian bel. Ka mitkha lua, it lua, phawk lua. A veilam hi lamah a taklam tawh phei phut lian. Tua min phatna bel thuk bun luai ven. Ka mitkha om ken tua bangte khum a sa e. A Topa Jesu nusia ta ding, kei nong phawk nadingun ci. En dong zalong la, a kawngah dial khum suk lian. Hong pai vo. Kei nong phawk nadingun hi un ci. Khat khit khat khe silsak. Taya nga mai-ah naupangte keyboard hilh in ah, mi 13. Keyboard hilh in ah, la hilh, ka hih theih sunsun Topa'n piak bangbang hilh. A puai dawn nek hun uh hong tung. Meltheihte khat hong makai lian. Puai dawn moh pen, kekmoh gol lua kisa naupang suak tungte lutang ciahciah dih. Hong hawm phei ta. Thu bang ngen, amah bang a gen kawm ka moh, a bal kawm moh la leng kha lo lo ta lai. Thu ngen, a gen, a gen. Hawm phei. Ka music tum kawmkawm a en, a yang pau nai lo. Tule, a lenggah tui hun cianga Pepsi a san kiukiu. Hai pi khat ta. Nupi gil sung hat lo pawl bang zo lo ai cia sia ka thenei man hi lo, ka sungin zo lo hi lian. Ta, hi kei. Hi bel ka gen loh phamawh ding hi. Ken gen kei leng kuan gen ning, kei zah a amah tawh a kikhin om tuan lo. Ka inn ah sunin zanin an nong na, kei zong ka duh le ama khian ni lel. Sunin zanin ka kithuahpih. Hih bangin hi un aw ci, pong tetti. I Pasian pen pong tetti aw tawh hong lak ahi. Tua pen Pharisee vai na ci a ahih leh nang Pasian a tuam hi ding. Tua manin doctrine hong gen ding hi kei ing ka cih pen hong telkhial kei un. Lai Siangtho a cih le a cih banga zuihna in thupha san nai, ute naute. Suna zana Pasian phawk lo zawzen a nasepna thupha san nai lo. Cikmah huna na ringgit kithuap ngei lo ding. Na khasum san ni ahi pen a zing ciang zato a kizang thei ahi, nambat khat hi lo tua pen. Ahi bang lianlian a zui a nuntakna, thanemna pan amah kiang zuan teitei, pukmaw amah kiang zuan teitei, tua pen Topa deih lungtang ahi. Tua leh gen in ah, inn ciahteh zui vingveng a inn dong mah tua zong. Pasian i ci le sa a lim hong lak ahi. Mo. Bang hangin ah a muat thei zang na hi hiam? Topa Jesu a sih lai muat loin thokik hi. Kha a nin i nei thak thei takpi ding hiam? Lenggahzu cikmah hunin Pepsi, Coca-Cola tawh, gas pekpek tawh a kihi. Bang hangin hihte zang? Na theih kei a, ahih kei leh na zuih nop lo ahih leh Pasian mai-ah hoihtak hi zaw in. Mi ban khem ken. Tua nitak bel an um khawm nawn lo. Amah lah a nak sing tektek, kei lah ka nak tual tektek, ka nih vua kikhen. Lem lo. Ute naute, mi zaknop theih ciang leltak dinga, min kilawmsa lel inteh, min deih in cia, a tua zawzen mi muhna kilawm, Pasian muhna limlim a kizuau thei lo ahi. Tua pen a nanung vaikhakna thupi ahih manin a masaga cin Kawlte, a masaga i nak leh amah om lo, takhen om lo dingin a vaikhak hi ta, a thupi pen ahi ve. Taimu ahih kei leh, nelong ahih kei leh, kalong khat hong zin dingin, a zin ma a vaikhak pen in sihna ciang dong dinga a meng a khau ahi. Hong kum kik ding hi ta, kei nong phawk nading un cin a nungzuipite semsak. Hih sanga khauh zaw koi ah om nawn ahi a? Bang hanga ei ut ut a lem den kei thapai? Tua pipi kum kikna lamen innkuan kici ta lai zin hi vaw. Bang cih nawn hi ute naute? Tua ahih manin ah na Pasian tawh kimu dingin kiging in. Bang hang hiam cih leh Khazih kineih khem in ah kamkhum kamzol amau hoihsak tawh Lai Siangtho lem tawm a, thuhilhna man lo, doctrine man lo hong lut ding hi ci. Topa Jesu Khristi in nungzuite in hilh a ci a hilh. Tua bang liatna lut a ci a lut ziahziah. A tawpna ah nipi vai tawh kisai kikham zo nawn lo. Upadi le kumpite tawh a pi zu tawh hih to mang. Tua ni-in Pasian bia peuh leng ei lam pan lem le lem le le ci ta maw? Tuni ciang nong kiphisian zo lo hi. Kidawm ni. Jesu hong kum kik nadinga hong piang ding thute ahi. I Topa hong kum kik takpi ta ding hi ci tuni a thakin kiphawksak nuam hi hang. Hih lai-ah dena Lai Siangtho ah bang hang hiam cih leh Khazih kineih khemte le kamsang a kineih khemte hong piang dinga, ahi zawh leh tuni ZAC biakinn sungah tu khempeuh kidawm un, hong khem ding hi. Bangtan i kalsuan khin a le? Hih khemna sungah i lamzang lo ta hia? Dawimangpa a kinei nong pai ding hi lo ahi. A hawk thei humpi nelkaisa in, en a hawk ding ngak hi lo. Gilkial a a om humpi daitakin om ngei lo hi. Tua bangmah a sep ding buai-in zong hi a manlahna ci hi. Tua pen en tuni-in ute naute, ei deihna bang, ahih kei leh Pasian thukimna om het lopi a i hihna in i khalam hong picingsak ngei lo hi ci tuni-in a thakin kiphawksak nuam hi hang. Kineihkhepna hong, hun masa lai-in tampi tak gen khin hi hang maw. Inah Khazih hong paikikna tawh kisai-in kineihkhepna, miatna phawng ahih kei leh a pualam kineihkhepna tawh tampi hong om ding a, hong pai ta ei cin gamsung gampua Hope Channel te a kipan hong kikhem ding hi. Ahi hang hihte ah hih silngo sawhna sungah i pha loh nadingin Hope Channel maimai khawng khatvei bang pawlkhat bangin khatvei in genkhia, i nulun, nulun ka cih mawngken, mawngken nulun na zakhauna Covid hong om tungin, khamtunga cina veh pawl in nak up hi ve. Aktui hih dana lok din ne ding. Hih zele nai ve, Covid na thuak nop kei Topa. Hih Covid tawh kipelhsak in ci din a veka khaizan ding ci. Ka pute khan Kawlpi pana khomin in, tua a aktui taktak hi kei zong a aktui a ek ciksan pen sial nek ding hi zaw hi ci ta lailai. A tua a um om hi veu. Zomite hi ciang kihi lai hi. A yang ZAC te tua sen hi kei hang. Ahi zongin Tuni-in na Lai Siangtho nang en lo a mi cihna ciang ahih leh pa teitei ding hi ziau. Puk teitei ding. Nangmah tekin na sim kul hi. Nangmah tek hih biakpiakna na makaih kul hi. Mi in a sem ngam lua hi ven. Hih tawh sum a zong ngam lua hi ven. Hih tawh sum tampipi ngah. Biakinn lianpipi a lam, kipawlkhopna tampipi ahi. Sum metbawlna mi in a zang ngam lua hi ven, ute naute. Tua ahih manin ah tuni tak kumkikna i Topa vanglian Pasian a manlangin hong pai taktak ding hi. Lai Siangtho in eite hong gen pen sang ding hang a, Lai Siangtho gen lo a sang lo. Lai Siangtho in ci hi a cih leh ei a ding hi pa. Lai Siangtho tawh a kituak kei leh tawntung nuntakna thu ahih manin ah kuamah ana nading om lo hi cih tuni-in a thakin kiphawksak nuam hi hang. Lungdamna Mate Lai Siangtho a lian 24 a neu 26 ah, tua ahih kei leh zong mite in gamlakah om ding hong hi, hi hong ci ding uh hi, kidawm un. Hihte khempeuh i Topa hong pai tak ciangin mit a muhin hong pai ding a, awging zakin hong pai ding a, tua cih thanah in lei sunga a si mite zak ciang dingin Topa thawm tawh hong pai ding hi. Hih zah ciang hilhna siang hi napi-in misim a sahsah vantung gam dentoh na den kei. Ei nasep hi lopi, Pasian nasemte in kidop huai mahmah. Hehpihna tawh kua kua ahi zong hih online pana ka thugenna hong ngai kong it pianpih Zomi ka mipih khempeuh in vantung gam tung ding le tung lo ding nasep, mihing nasep hi lo hi cih hong telpih un. Misim a sahsah vangam tung den kei. Ahi hanga zu khamkham khat a piat khat kikhel kei leh hell lah hi tak lo, van lah hi tak lo, a lai a koih kei. A ei teng sabuai thu sem kei maw, mun hawmsak kei. Ei sep ding hi kei. Tua ahih manin ah ka cih den kei, sia masi ne ka ci ve le. Ei pau a bang ci ding? Buai kawh sai den kei. Lei le ha zong kipet cin. Pasalten ha in lei pet bek a, lei in ha pet kei e ci. A langin thuak nuam tuan lo i cia bang ci. Lei zong ama om nading aw om lo, tai daidai kawikawi cia ha in a pet ve le kici. A niat ta hi ai ve. Tua mah sia si ken ka cih pen tua hi. Pasian i cihna ciang amen cih thei lungtang pen Kha Siangtho hong piak lungtang hi. Amen. Lai Siangtho cihna om lo a ei ut thu a ultungsakna Pasian hong sang lo ding hi. Ute naute, Jesu in bang na lamdang bawl hiam? A bawl na lamdang a duplicate lian hong sem ding hi. Ka nai vai ka gen khin ve le, nuam lua. Diang changchang kei, zingsang khat en, singkuang suak koih, lem kik en, zum pai en, zum pai. Ka banah kuah pah, ok pah nai lo, kip pah nai lo, thuah pah ngam nai lo. Sui yong te kalkal kei cianga kei neih ding ka bulh dinga, kei le kei kizahpih in ka lawmte nong ko kha le cin bulh ngam lo. Ni khat a khat vei bek en, manlang ta sin kik. Sui yong hi ven, te kelkel bek ven. En, sin, en. Kal khat khit teh ka kisil le tui lut. Kua sai hiam hi pah lian. Kei a pen tua dan. Kei ka khialh leh thum ding, tua pen mihing ngeina hi. Pai. A pualamah bangci kei ta, made in Japan, a sungah made in khiukheu le la. Tua tawh kihisak lua, ni khat a khat vei bek en, ngawh liah ngam lo, hui in mut kha le lau. Pasian thu dawimangpa'n sem thei lua hi. Lai Siangtho in cih hi ci lo a, a puatham lel tawh omna nak patauh huai lua hi a ci ka hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in nang le kei Lai Siangtho hih ban hong, a lai Topa Jesu sep bang tek hong sem kha in hi leh, 99% ciang man le ka lai sai nak puk lo ding hi hang. Tua manin sun tawh zan tawh Lai Siangtho sim hun ta hi a ci nuam ka hi. Lungdamna Mate Lai Siangtho a lian 24, a neu 24-na, a telsate na leng a khem zawh le khem ding a, Lai Siangtho in ei lam hong lak dinga i zat kei a ahih leh, tunin Sia Pau Boih i mai-ah thu hong gen zakzak kei hang, amah zong puk thei lo ahi. Tua manin, Topa aw, na kammal ka simna ka theihna ciang ding pilna hong guan in. Bang ken pilna nei lo ka hih manin ah, ka hankhiatna limlimin hih background hi lo ahih manin ah, thungetna tampi tak tawh Lai Siangtho sim kipan. Tua manin tunin Lai Siangtho eite lamlak hi i cih theih kul, ute naute. Tua i theihna in i sim kul hi. Nuntakna lam hong tun thei laibu minthang khat bek om a, hih laibu bek hi zen hi. Tua sim nading hun i ngah kei a ahih leh bel, ken bang cih thei nawn ding ka hi hiam? A sawt loin ute naute, i Topa hong kum ding a, i muh theihna hong kum ding hi, nambat khat. Hong guk lut lo ding hi. Hong pai hun ding a kitheih loh mana guta banga cih kammal a zang bek hi ahih manin guk nasep ama nasep hi lo hi. Pawpaw tintin, kithei tham a hong pai ding hi cihna hi. Nambat nihna, Lai Siangtho in bang ci, Lungdamna Mate Lai Siangtho a lian 24, a neu 27 ah, bang hang hiam cih leh mihing tapa hong pai ciangin khuaphelep in vanmong panin vanmong a tansak mah bang a cih takte kiselna om lo, mi khempeuh thei ding, guk lut lo ding, guk pai lo ding, guk nasep Pasian a hi lo i ci khin zo hi. Ahi zongin hih guk lutna, guk lakna thuhilhna tuni ciang dong om hi. Lai Siangtho in hih zah hong hilh kawmkal hong guk lak inteh. An sukhawm nih lakah khat cih ama gennop bulpi en lo a hong guk lut ding hi cih hilhna in tuni takin a man lo hehpihna tawh cikhawm mai ni. Topa'n telsiamsak ta hen. Thawm nei-in hong pai ding hi cihna hi. Ta inn sungah na om a, koikoi ah na om zong vanglian Pasian hu le thawm tawh hong paina na mu teitei ding hi. Ahi zongin mi nam nih kiom ding a, tua muhna sung panin lungdam tanga muakte lakah i om theih nadingin tu-in muhdah thuakin Lai Siangtho kigen ahi. A man lamah kiheikhawm ta peuh ve ni e, ute naute, Topa'n hong ngak lai hi a ci hi maw? Tua ahih manin ah muh theih in hong pai ding. Teipi tawh a sunte le mi khempeuh in amah mu ding uh hi. Kha Siangtho humop laibu khat in hih bangin na na at hi. Jerusalem khuapi a gualzo a hong lut lai uh, Pasian min tawh hong pai bang thupha ngah hen ci-a a hong zaizai teng mah in singlamteh tung luguh mual puakto uh a, ahi zong tua hong paina hun tak ciangin tua bang hi nawn lo, kumpite kumpi, topate Topa in hong pai ding a, a mit un mu-in kisik kik nuam a, hun kipia nawn lo ding hi. Bang ci nawn ding? Tua hun hong tun ma a kimuh theih lai, na khangno lai-in nang hong piangsakpa phawk in. Amen. Tua in mi hampha penpen hihna hi. Tua lo peuhmah leitungah gualnopna, eite lungnopna hong pia thei ding na dang om lo hi. A hun om lai Topa zon pen a thupi pen hi. Mit khempeuh in mu ding hi ci-in ah Mangmuhna in na na at a, Lungdamna Mate Lai Siangtho a lian 24, a neu 30na, tua ciangin mihing tapa lim vantungah hong kilang ding hi. Tua ciangin leitung minam khempeuh dahin kap ding hi. Ahi ve, a khasiat huai pen. Nakpitakin ka lungdam theihna Topa hang bek hi nuam lua ing, kipaktakin ka lam ka dianna. Ci ngeingai. Ahi hang hih kumkikna i muh teh dahna vive hong hi leh, ute naute, tua bang ahi theih loh nading ka innkuan un Noah in tembaw sung pan a pusuah khiat a kipan a tate ni pali biakna tau bawlsak ahi. A tate ap ahi. A tate thupi sim ahi. Vantung thu thupi sim ahih manin a tate ni biakpiakna tau bawlsak hi. Kumkikna lamin innkuan in i tate in bangtan vei khitui i luang khin a le, i pawlpi mi in bangtan vei i khitui luang a, i pawlpi nasepna a tangzai nading, i innkuan in Topa khephung i tun nading bangzah vei ei khitui luangin Topa kiang tung i hi hiam? Ngaihsut ding tampi tak om hi. Hih hun in hong khen ma-in, ute naute, minam khempeuh dah ding hi. Zomi pa ding hi. Kalate pa ding, Sente pa ding, minam khempeuh dah in kap ding hi. Tuate lakah i kihel loh nadingin tunin Topa hong puahpha in, puahphate hong kicih theih nadingin Topa mun i piak kul hi. Halleluiah. Topa in telsiamsak ngiat ta hen. Vangliatna le minthanna tawh mei lakah mihing tapa a hong pai mu ding uh a, mit khempeuh in mu ding ci ahi, guk lut lo lo ding hi cihna hi. Tua hun tak ciang hih thupha lametna hong kumkikna pen nang le kei dingin Topa in thupha ahi ding hong deih hi. A kimuh theih lai amah tawh kilawmtatna, leitung siampite in nasep bang lian, biakbuk sungah a sep bang lianin van biakbuk sungah hong sepsak laitakin Topa thu awlmawh lo, Topa i thu ei ut ut a khut tung lum lehna, biakbuk lai-in ah mawh neipa in siampipa kiangah a tu a paipih a, a gantawl a at takteh bang lungtang tawh gantawl at hiam? Nuai mawk aw. Kei hangin ah hih tuuno in tawl at ngah mawk a, cikmah hun ah ganthat ngei loin a tawl a at takteh a tu lah pau lo, la kitom lo mawk aw ei. Tua laitaka khatvei a ka cih Kawlte bang chu chan sua cin chan ei a cih pen tua hi. A vek siksek a, daihna, lungkhamna namcin a sang penpen tawh tua tui a tawl at hi. Nang a dingin tu laitaka van biakbuk sungah a kisemin nang a ding lian ahi. Tua ahih manin ah tu laitaka daihna le Launa le zahtakna tawh biakbuk sunga sempa nasep i lungngaih hun ahi, ute naute, Topan telsiamsak ta hen. Tua lopi-in Pasian thei lo, eima sep teng tawh lungkim. Sunin zanin Pasian phawk lo zah ciang dongin i nasep in hong buai khin hi a, dawimangpa nak hong khim lua hi cih phawk ni. A sawt loin Topa Jesu hong kum kik ta ding hi. Thawm ngaih tak tawh hong kum ding a, hankhuk sunga mite phot ciang nading Topan a volume khan thei. Ahih man Pasian nasep ahih manin siasi ken. Ei pau hi ken, buai dah, zek dah, sai dah in. Sia Lian No bang om le la saphuai phial maw? Uk dah, sai dah, buai dah in. Sia Sut na ngah na? Ngah lo. Nidang ciang ci ni maw? Tua ahih manin ute naute, Pasian, Topa Jesu hong kum kik tak ciang, aman ama i hankhuk sunga a lumte a photna ciang ding volume a kul a volume man sem theih takteh thawm nei in hong pai ding cih sangkhial kei ni. Mangmuhna lian 16 a neu 18 pan 20na, khuaphia a ging lian vanging nakpi takin zinling, zinling khempeuh lakah a husia penpen Pasian in zang thei lua, tua tawh hong pai ding a cih khit nungsang hong guk lut inteh. Hih sermon tuni dan, hih hilhna, hih doctrine man lo i lungtang pan hemkhia in, hong pai ding pa lamen in a ngakte hi ni ci-in ah Topa min tawh khatvei hong zawn phapha nuam ing. Jesu sunga misite hong thokik ding a, hih pan hi. Tua manin den a ka cih, Reverend pa kiangah a mudah hi peuhmah lo, kei zong thuman thei nuam ka hih man ama kiangah hawh hi zaw ing. Sia aw, na outline, na Lai Siangtho mat koi ah om hiam? Tua ciangah hong kumpa i sep ding pen en tun sepsak khol kei. Buai lo kha le a ci hi diam? A vantung gam, thu om ahih nak le vangam den tohna den kei. Tua khit ciang han sunga misite Topa sapna awging za-in hong tho ding a. 2014 kum ka nu'n hong nusia ka cih leh, hong nusia ni a gui ni-in ah la sa, Jerusalem thak. Tua munah huih nung hiauhiau ding a, vanmi siangthote tawh nunnuam taka lengkhawm ding, kikhenna om nawn lo ding, ka nu kiguina hankhuk pan kei ka nu tawh kimu kik ta lo. Bangza lungnop huai hiam? Kikhenna om nawn lo ding hi. Halleluiah. Hankhuk sungah a lum ka nu hong thokik ding hi. Ute naute, hih in thupha lametna, kamciam lakah a manpha penpen kamciam ahi. Leitung tawmvei i nuntakna hi. Tawmvei thu ahih man tawmvei thute bek tawh koih lel in. A tawntung a ding cikmah hun in bangmah thei lo le bangmah awlmawh zah lo ciang ding dongin leitung nate amin nei ken. A sawt lo kinusia ding hi. Tua na van nang thupi na sak kei khanin tuipi nuai hong den nading nam ahih leh a kisuah theih lai suahkhia meng. I nuntakna i suahtak nading hi zaw hi cih tunin a thakin kiphawksak nuam hi hang. Thessalonika masa a lian 4 a neu 16 ah Pasian thupiakna awging lianpi, vantung mangpa i thugenna le Pasian pengkul awging ding a, vantung panin Topa mahmah hong paisuk ding hi. Tua hun ciang Khazih sungah a si mi siangthote hong tho. Bang ci ta? Hong tho. Thawh masakna om le thawh nihna om ding hi cih nih vei dotna kul nawn lo. Tua na na simsuk lecin tua thawhkikna sunga ci a Kawl lai-ah ken ka deih mahmah. Thu pathama thamyau cina wensa tawtu di mingla si tawtu phi di ci. Tua thawhkikna masa kihelte pen thupha sangte hi ci ve. Ka naseppih khat tawh Lai Siangtho kikumkum in ah, Lai Siangtho thu ka kikup uh teh ko bel khuavak dek thei zel in ah, ko theihna ciangciang lunglut thu ngen a kikum in ah, ka lawmpan bang ci hiam cih leh, Sia, kei pen a hingtanga Topa mu ding ken thu ngen ing. Nang e bangci thungetna hiam hong ci. A hoih ei sia. Ken bangci ka hiam cih leh, hingtanga ka muh kei a ahih leh zong, vantungmi mangpa i pengkul tumnak a zak a mi siangthote han sung pan hong thawhkik takteh, thawhkikna masa Topa kei zong kihelsak in, ken tua bangin thu ngen ing ci ka hi ve. Ute naute, tuni i thungetna, Topa i pomna, Topa kiang zuana i kalsuanna koitan ahi ta leh, hih thawhkikna masa kihelte mi siangthote ahi. A sawt loin hih nasep hong om ding a, hong zekai nawn lo ding hi. Tua hun tak ciangin ZAC biakinn sungah i om kim ding ka lamen kei a, nasepna pan a dawn i om kha deh. Khualzin gamvak kawmah i lutang phumna pan zong hi kha ding e, mihing i manin kigen thei lo, dawimangpa'n na nak sep lua hi. Innkuan kikhenin nasia takin khitui naptui luanna tawh kikhen, tua thawhkikna i tho ding a, i thawh hun kibang lo kha ding hi. Ahi zongin tuni-in thawhkikna masa kihel a Topa lamen a a ngak i hih ding nakpi takin thupi hi ci tuni-in a thakin kiphawksak nuam hi hang. Bangbang ahi zongin ah tuni-in hih thupha lametna nei a, hankhuk sung pana hong thoto Pasian tate tawh i kimuh ding nakpi takin lamen a i ngak ding lunggulh mahmah hi hang. Thessalonika laikhak masa lian 4 a neu 17, tua ciangin tua hun laitakin a nungta lai eite ci bek ahi ve. Vankim lai-ah Topa tawh mangkhawm le laktohna i ngah ding hi. Topa nong telsiamsak ngiat ta hen. Sau vei nawn lo ding hi. Zing ciang hi kha leh aw, den ciang hi kha leh e. I mawtaw inn nuai-ah ngak ta, datlika i tuahsuk laitak Topa sapna aw ging za hi leng, bangzah taka nuam ding ute naute, ken tua ni bek lamen hing. Nisima ka ngaihsut in Topa cik ciang pai ding hiam? Facebook pana hong kahto lai i muh ta den khempeuh gal gim bekbek namta. Pasian thu ki-awlmawh nawn lo. A puatham tawh tai mah a sungtawng taktak kuaman ne nuam nawn lo. Tua dah a sungtawng taktakin ci leng Pharisee vai tak ei lawmlawm ci. A kua teng kici, a Reverend teng mah, a sia teng mah Lai Siangtho ah kido ke. Hih hun a kiom ta hi. A sia a san taktak, a tang taktak kuaman kinne nuam, kipet nuam lo a, a puatham tah tai hun hi ta hi. Tua ahih manin ah tuni-in ama sapna za a i kimuh kik ding hong sau vei nawn lo ding hi. Topa kammal in bang ci? Lai Siangtho sungah Thessalonian next up, Korin laikhak masa lian 15 a neu 51, 52, 53 ah, kuamah kim in a theih loh thusim khat hong gen ing, na ngai un. Eite khempeuh a si khin ding i hi kei a, tua pen thupha ahi. Eite khempeuh si khin kei ni in, bang ci ta? Thakhat thu-in kikhel a Topa tawh kibang a bawl ding vive hi hang. Tu laitakin na thei lai, nam thei lai. I zemzem hang nitakte phiat kha a ngeina bang teitei. Ka nu hong nusiat takteh, han lui a gui ding maw, khuathak han a gui ding? Bang bai zong i pa han a kigui leh a ci om. Khuathak i takteh khuathak ah han a kigui hen, kikang ta. Kei hong dong. I nu pen tuni si, mi i sih khit takteh nin kei takteh pai kha leng hoih ta hi. Koikoi ah i gui zongin thawhkikna masa hong tho ding, tua ka muak nading ka bang kibang ding ahih takteh na utna na thupi kei lua, gui ding. Mihing i sih khitteh nin kihi ahi. Zomite, i dam laita bangmah kipia kei lo, sih khit ciang bawngtal kigui kei, blanket khawng kikhak kei, tua na khak tua tu in pia inla nesak ve, thupha hi lo maw? Sih khitteh nin ahi, aman bangmah thei lo. Ni thum khitteh ahi a lungtang muat ding, ni li khitteh hong pusuak ta ding, ni nga khitteh a bilte a samte hong pulh ding, ni guk khitteh bangmah kici thei lo, nin ahi. Dam lai-in thupha kibawlhuai ahi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah i dam lai sungin i sepna in kumkikna gah ki-at ding hi. Tua ahih manin ah na dam lai-in na sim nop loh tangthu cikmah hunin at ken, nang a ding thupha hi lo banah a simte a ding thupha hi ngei lo ding hi ci tuni a thakin kiphawksak nuam hi hang. In ah Lai Siangtho kammal khat sim lai ni maw? In ah Mangmuhna, e tawpna ding Mangmuhna lian 22, denin sanggampan hong sim in ah tua tawh khup to ni maw? In ah a manlangin kong pai ding hi. Kuamah i awlmawh loh salmon ahi mi khempeuh a gamtatna bangin thaman kong puak ding hi. Tuni-in na sepna in tua ni ciangin Topa tawh na kiphisian kul ding hi. Zanin na zi theih loh, na pasal theih loh, na pawlpi upate theih loh, khangno makaite theih loh, i nu i pa theih loh, i sep teng khempeuh tua thaman lian. Behlap om lo, Pasian mai-ah behlap ngah lo, zuau kingah lo, golhguk kingah lo. Tua ahih manin ah tuni-in tua Topa tawh kimu dingin kiging in ah, ama hong piak thaman kumkikna in thupha lametna ahi theih nadingin, amah lametna a ngak a tate i suah tek theih nadingin i vekpi tan ciatin i biak Topa in a thakin thupha hong pia tek ta hen. I vekpi in dingto in ah Topa tung ki-apna khat nei ni maw, hun zawh lungdam kohna. I hunte cing ta ahih manin ah, hong sau ta ahih manin ah thungetna nei ni. Vanglian Topa Pasian, mihing in ah hong pian lai in ah haksatna namkim kote a dinga hong pai napi in ah a lungak nading mun ngah lo. Ahi zong Pa Pasian, tuni-in tua khempeuh bei khin a, tun kumkikna in kumpite kumpi, topate Topa in keimah la ding, ko teng la ding hong pai kik tua thupha lametna tuni-in ka lungtang sung vuah nangman lai-in hong gelhsak inla, tua Topa tawh kimu dingin kiging in ah, thupisak dingte thupisa, pai nading munte a pai, khukdin hun ta, khukdin hun ta in ah, ka bangkua sung vuah, ka u ka nau sung vuah, ka pawlpi sung vuah, ka kipawlkhopna vuah biakna taupuah hun ta hi cih lungtang tawh tuni-in inn lam a zuan kik dingin na tate thupha hong pia in. Hong pai lam uh cidam takin hih lai nong puak mah bangin cidam takin inn lum lo lum hong tungsak inla, zingtak ciangin hih bangin nopcitak lungnuam takin Topa na maipha hong zong in ah, Lai Siangtho thuman sinin tawntung nuntakna Lai Siangtho kammal tawh nangma kiang hong zuan na tate ka hih theih nadingin thupha hong pia in. Singim lungtawl mite nangman na thei a, khalam taksalam damna hong piaksak in. Kimat kihen tam mahmah ven, kote adingin thupha lametna a om lai ding leh a tensa uh gam thumna a tun theih nading lunggulh mahmah ung. Ahi zongin gam thumna tun ma-in keiman la ning na cih leh nangma deihna hong telsiamsak in. Ka kim ka pam vua thupiangte hoih kei Topa. Mulkim huai vive kithahna, huaihamna, duhhopna in ka mun khempeuh hong luah ta. Nangma puahphatna kisam ung Topa, tuni-in hih lungtang tawh inn lam hong zuansak a, nangmah tawh kimu dingin kiging in ah Lai Siangtho kammal simin nuntakna tawh mite lim le vang a piasiam dingin na tate thupha nong piak ding lunggulhna lianpi tawh na ta it ka Topa Jesu min suang thute ngen kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei, vekpi Topa in thupha hong pia tek ta hen. Lungdam mahmah ei maw, zing lam ciang zong kikhawm zel vo maw. Bet hi. Kumkikna lamen innkuan maw, a lei nuamte hi taka papau in zuan.